wedi gwneud nhw'n linasyddion gwell yn aelodau teilwng o'r ddynon rhyw. Ac felly, ia, y fi fel reolwr sy'n derbyn y cyfrifoldeb. Ond cyfrifoldeb y dwi fod mwy na pharod i'w dderbyn. Wel, dwi'n siŵr, Mr Picton, nad oedd y rhan fwyaf ohono ni wedi sylweddoli gymaint o gyfraniad yma'r clybiau bach yn ei wneud o fewn y gymdeithas. Ac allai ddiolch i chi am fod mor barod i... Mr Picton! Crisis! Mae bygar George yn fax dibiders mewn ti'n potas. Diwa wrth yn hamdi chwafa ffutbol pro ma. Wali! He?